pärimusmuusika pärastlõuna. Tere armsad raadiokuulajad! Kuulate saaret Pärimuse pärastlõuna. Tänases saates võtame me teemaks rääkida Eesti pärimusvarasse kuuluva legendaarse instrumendi kandle ajaloost. Kell on saanud 15 ja 6 minutit. Teid tervitab saatejuht Reimo Namm. Head kuulamist! Kui keskmisele eestlasele öelda sõna kannel, siis esimesena jõuab tema alateadvusesse ilmselt lause: kuul imelik, viska üks polka, ma olen tallipruudiga tantsima. Nii on ka minuga. Tänase saate jaoks võtsin aega ja mahti uurida, mis pill see kannel üldse on. Kõige laiemalt võib öelda, et kannel on näppe keelpillide hulka kuuluv muusikainstrument. Kandlid on 3 põhitüüpi: vanem kannel, uuem kannel ehk viisikannel ja tuurkannel. Kande ehituses on põhiosadeks kõlakast ja sellele tõmmatud keeled. Paralleele võib tõmmata näiteks viiuli või kitarriga. Kui viiulil ja kitarril on võimalik muuta keelte pinget ning koos sellega muuta ka heli kõrgusi, siis kandle puhul see päris nii ei ole. Järgnevalt räägin natuke lähemalt erinevatest kandletüüpidest. Vanemate kannelde hulka kuuluvad väikekannel ja setukannel. Väikekandle vanuseks arvatakse olevat ligi 2000 aastat. Esimene kirjalik üleskirjutus on pärit 1579. aastast, kus kirjeldades üht kõrtsikaklust pandi kirja, et ühele osalenust löödi pähe mitte saksa harfiga. Ilmselt oli tegemist väikekandlega. Pilli kõlakast on tehtud puust, näiteks kuusest või vahtrast. Puust plank on seest õõnestatud ning pärast seda kaetud kõlalauaga. Peal on keeled, mis vanasti tehti lamba soolest või hobuse sabajõhvidest. Keelte arv varieerub 6-12. Pill on häälestatud ühte helistikku. Helistiku muutmiseks on vaja kannel ümber häälestada. Pilli mängimiseks on 2 eri tehnikat: katmis- ja noppimistehnika. Katmistehnika puhul katab mängija need keeled kinni, mida ta ei taha, et kõlaks, ning tõmbab sõrme või kitarrimängust tuntud mediaatoriga kõiki teisi keeli. Noppimistehnika puhul tõmbab mängija neid keeli, mis ta soovib, et kõlaks. Setukannel on tegelikult väike kannel, kuid selle ülemisel laiemal osal on eriline lauakujuline pikendus, laba. Setu tantsid labale nimeks eluhänd ehk helisaba, mis pidanud pilli kõlaomadusi paremaks tegema. Järgnevalt kuulame ühe polka Koikkülast, mis on mängitud setukandlel. Tere tulemast tagasi, kallid raadiokuulajad! Järgnevalt teeme juttu järgmisest kandletüübist, viisikandlest. Viisikannel kuulub uuema kandletüübi kategooriasse ning lisaks sellele kuulub sinna ka rahvakannel ja kromaatiline kannel. Neid kõiki eristab vanematest kanneldest see, et neil oli lisaks saatepartiile võimalik samal ajal mängida ka harmooniat. Uuematele kanneldele omane kromaatilisus võimaldab mängida piiranguteta kõigis helistikes ja annab rikkalikke võimalusi eri ajastute muusika ettekandmiseks. Kromaatilise kandle keeled on lõikuvad. See tähendab, et diatoonilised keeled suunduvalt kõlalaua kohal paremalt ülevalt vasakult alla
ja altereeritud keeled vasakult ülalt paremale alla. Seda võib võrrelda klahvide paigutusega näiteks klaveri klaviatuuril, mustad ja valged klahvid. Kromaatilisi kandleid valmistas Tallinna klaverivabrik 1950 kuni 1990 aastatel. Need kandled on 46 keelega. Praegu on võimalik tellida kromaatilisi kandleid Eesti kandlemeistrilt Rait Pihlapilt, kes valmistab 46 kuni 58 keelega kandleid. Kolmandaks kandleliigiks on tuurkannel, mida kutsutakse ka saate- või akordkandleks. Kandlel on keeled erinevate põhiakordide mängimiseks, kuid pole viisi ehk meloodiakeeli. Kuna tuurkandlel ja viisikandlel palju rohkem erinevusi ei olegi, siis tuurkandlel ma pikemalt ei peatuks ning kuulame hoopis legendaarsest Arvo Kruusementi filmist tuntud polka. Vabandage, peame siinkohal hetkeks imeliku polka peatama ning edastama teile erakorralised uudised uudistetoimetusest. Tere head raadiokuulajad, uudiseid BNS-ilt, Eesti Rahvusringhäälingult ja portaalilt Geenius vahendab Egert Silk. Riigikohus ei võtnud täna arutusele juhtiva riigiprokuröri Taavi Perni kaebust ringkonnakohtu määrusele, millega kahtlustatav Kersti Kracht vabastati vahi alt. See tähendab, et Tallinna ringkonnakohtu 16. veebruari määrus on nüüd jõustunud, mis vabastas Kersti Krachti vahi alt. Kohus tühistas vahistamise selle aluste äralangemise tõttu. Antud asjas taotlesid kahtlustatava kaitsjad juurdepääsu tõenditele, mis on olulised vahistamistaotluse põhjendatuse arutamiseks ning kinnipidamise ja vahistamise vaidlustamiseks kohtus. Prokuratuuri määrusega piirati tõenditele ligipääsu, välja arvatud kahtlustatava ülekuulamise protokoll, tema kahtlustatava kinnipidamise protokoll ning tema poolt kasutatavates asukohtades teostatud läbiotsimiste protokollid. Kohus ei nõustunud prokuröriga selles, et kahtlustatava piiratud juurdepääsu toimiku materjalidele kompenseerib asjaolu, et nimetatud materjalid tehakse prokuröri poolt täies ulatuses juurdepääsetavaks ja kontrollitavaks vahistamistaotlust läbivaatavale kohtule. Ka Riigikohus on oma varasemas lahendis selgitanud, et juhul, kui kohus leiab, et kahtlustatava õigustõenditega tutvuda on alusetult piiratud, tuleb kohtul need tõendid vahistamisküsimuse lahendamisel kõrvale jätta. Kohus saab prokuratuuri tõendite kõrvale jätmisest teavitada, andes sellega prokuratuurile võimaluse kaaluda, kas võimaldada tõenditele juurdepääs või esitada täiendavalt teisi tõendeid. Seetõttu küsiski ringkonnakohus 8. veebruari istungil prokurörilt, kas ta jääb jätkuvalt tõenditele juurdepääsu piiramise määruses toodud seisukoha juurde. Kohus ka küsis, kas prokurör peab võimalikuks nende tõendite rohkem avamist või siis üksikasjalikumalt nimetamist, andes prokuratuurile võimaluse kaaluda tõendite tutvustamist. Prokurör olulises osas rohkem tõendeid ei avanud. Uudiste toimetus tänab, uudised tõi täna teieni Arsenal, Põhja-Tallinna Keskus ja telli just Arsenalist, toit koju või osta kaasa. arsenalkeskus.ee. Imelik jätkab.
Polka kuulatud ning meel kohe palju rõõmsam. Jõuame saate viimase osani, kus teen natuke juttu Kandla ajaloost ning kuidas ja miks seda Eestis mängiti. Kannel on ürgne Läänemere-Soome keelpill. Tema vastseid leidub nii Balti rahvastel kui ka Loode-Venemaal. Kannel kujunes välja muistsel ajal Läänemere, Soome ja Balti hõimudel. Nagu saate esimeses pooles sai mainitud, siis peetakse Kandla vanuseks ligi 2000 aastat. Kannelt mängisid ainult mehed ning seda tehti enamasti külapidudel ja pulmades. Setu labaga kannel on olnud varem tähtis tantsusaatepill, mille ülesanne on anda tantsule rütm. Setu tantsu ehk karguse saate muusikas oli esikohal kindel rütm. Setu kannelt mängiti lisaks laulu saateks. Omapäraseks nähtuseks on olnud kirikukellade imitatsioonid kandlel. Levinud oli uskumus, et kandla mänguga saab surma eemale peletada. Kannelt võis mängida isegi surnu valvamise juures, kui muu pillimäng, laulmine ja lõbutsemine oli keelatud. 20. sajandi alguses oli labaga kannel Setumaal kodune soolopill eelkõige omaette musitseerimiseks. Tantsusaateks mängiti siis uuemat külakannelt. Kandlemängu kõrgaeg langes aga 19. sajandi viimasele veerandile ja 20. sajandi algusesse, millal kandlemäng muutus koguni moeasjaks. Peaaegu iga eestlane tegevat endal ise pilli ja oskavad sellel ka mängida. Kandle omaniku järgi otsustati perekonna muusikalist annet ja meelelaadi. Tänan tähelepanu ja kannatlikkuse eest, armsad kuulajad. Teid tervitab saatejuht Reimo Namm ning te kuulasite Saared pärimuse pärastlõuna. Saadet jääb lõpetama Külli Orgi poolt esitatud lapsepõlve valss.